Sam sha ityôngir i Timoti Ter Adule, FSC Ahwa, Kasev Mkar. Aôndo, m nenge m ngu ma kwagh, ayange m ngu er inyatyough sha ishigh you, kpa we Ter a u ngu man, ya mam sha er u soo, ve gba un ga. M ngu mi je me gema kwagh u iti u man a maa yô, me lu kwagh wam. Aôndo, m nenge m ngu ma kwagh, ayange m ngu er inyatyough sha ishigh you, kpa we Ter a u ngu man, ya mam sha er u soo, ve gba un ga. M ngu mi je ve me gema kwagh u iti u man a maa yô, me lu kwagh wam. M nenge gbang yô, m kaa mer, uumace ngu inyatyough a Ter Aôndo jim, man Ter Yehova ka u mam. Uumace u de se man se de a er ga, de sende ga we yô, u ngu ma kwagh ga. M nenge gbang yô, m kaa mer, uumace ngu inyatyough a Ter Aôndo jim, man Ter Yehova ka u mam. Uumace u de se manger, de a er ga, de sende ga we yô, u ngu ma kwagh ga. Se fa shighe môm u man ma Ter a ki gema hingir icenge, mayange ga anmgbianev, yô, mo kwagh u Ter maa ma mar je, ka nyi jim ve me lu a ishima nyian ken tar ne sha ci u man Kristu, u seer inyar sha mlu wam, yô, mayange ga mo m yina ica je, er Ter maa me gba un ga. Se fa shighe môm u man ma Ter a ki gema hingir icenge, mayange ga anmgbianev, yô, mo kwagh u Ter maa ma mar je, ka nyi jim ve me lu a ishima nyian ken tar ne sha ci u man Kristu, u seer inyar sha mlu wam, yô, mayange ga mo m yina ica je, er Ter maa me gba un ga. A lu tor Omega nan ve lu sha gba me venda ga, me rumun u nana ken ishe me venda ga. Gayô, kwagh u iti u man a maa man a gbidye kpinde yô, sha nyi je shi me gema? Kwagh wa ne yô, ka m ne na, mo me gba un ga. Kwagh wa due Ter lu myem ga. A lu tor Omega nan ve lu sha gba me venda ga, me rumun u nana ken ishe me venda ga. Gayô, kwagh u iti u man a maa man a gbidye kpinde yô, ka sha nyi je shi me gema? Kwagh wa ne yô, ka m ne na, mo me gba un ga. Kwagh wa due Ter lu myem ga. Ityô yam, Yehova Ter, kape iyange a maa Yobu, Yobu gba un ga. Ataci a er ka Ter Aôndo a ne man shi a ngohol un ngu mi. Iyange la kpaa un due ave ave, u yemen un a tôô kwagh ye. Ityô yam, Yehova Ter, kape iyange a maa Yobu, Yobu gba un ga. Ataci a er ka Ter Aôndo a ne man shi a ngohol un ngu mi. Iyange la kpaa un due ave ave, u yemen un a tôô kwagh ye. Kpa mbagenev ve tema ishima nyian ken tar ne, ve mba er manger mba i sende sha u keren gbenda u seer inyar sha mlu vev, mba nengen nan i lu ican u Gbaviya lu di u inyar, man i ngu vesen a na. Ve fa er Ter Aôndo maa se a we, a ôr a ve er imôngo, kpa a taver a ve, yô, a gema lu kposo kposo ga. Man sendegh ve, ve nyôr ayuwe pila, iyol kpa nger, a lu u ne na u sha inyar i lu u inyar, u ne na u ken ican i lu ican u de u nan ga. Gayô, u maan ma tyev ka sha nyian hingir ikenge, er mbakerev cii mese er, ya sha mlu wam yô, er gbem ka ken kuma u kuren, se ka va ba, un ya i lu a tor sha ve, kpa shi a ker u se er inya sha mlu na, ishima tsombor na, hanma kpa ker u se er inya lu Titu, kpa lu ker icivir je i mba Titu tim, Yuda kpa lu tim, sha tsô ica yam, anmgbianev se mba inyakigh tsô, u ma ce ou yô, se de mande, or yô, kwagh wam, wam m vese yô, ica yam, se mba inyakigh a Aôndo Ter ye u a ka u maan, inyakigh ngi gem ngi za hingir kwagh u i ga, u ma ken Yesu Kristu se mba inyakigh a Aôndo jim jim, er ma se doo ityô yam. Or yô, kwagh wam, wam m vese yô, ica yam, se mba inyakigh a Aôndo Ter ye u a ka u maan, inyakigh ngi gem ngi za hingir kwagh u i ga, u ma se ken Yesu Kristu se mba inyakigh a Aôndo jim jim, er ma se doo ityô yam. Ka mimi ye a Ter kpa a kaa cica, a va cii je kpa maan, er mo m lu u ga m lu eren ye. Ka nyi je me ker sha u za lun u guda me tema me lu eren, er i lu yô, ka nagh ki tor u gbem. Ka mimi ye a Ter kpa a kaa cica, a va cii je kpa maan, er mo m lu u ga m lu eren ye. Ka nyi je me ker sha u za lun u guda me tema me lu eren, er i lu yô, ka nagh ki tor u gbem. Mo u wanger kôron Aôndo wam, tor a i m ngu wan wou ande u doon kpa, Terem mo m van a côghul ga, ka nyange Terem me va, gayô, m ngu wan ga, man we Ter u soo inyange ker ior you ga, Ter u soo sha won ga. Mo u wanger kôron Aôndo wam, tor a i m ngu wan wou ande u doon kpa, Terem mo m van a côghul ga, ka nyange Terem me va, gayô, m ngu wan ga, man we Ter u soo inyange ker ior you ga, Ter u soo sha won ga. Je yô, sha iyange a tsuaa u nan Mbaheberu a tindi sha inyange ne, or u lu a mi yô, i kenge nan won ga, shin akôngo a vough la, hemen a Paulu zan kaan we, wan ga, wan ga, wan ga we yôôn tsô, ior i tar gbenda, ve yer we akaa, ve due u tesen, we u ngu we a côghol. Je yô, sha iyange a tsuaa la u nan Mbaheberu a tindi sha inyange ne, or u lu a mi yô, i kenge nan won ga, shin akôngo a vough la, hemen a Paulu zan kaan we, wan ga, wan ga, wan ga we yôôn tsô, ior i tar gbenda, ve yer we akaa, ve due u tesen, we u ngu we a côghol. M maa ngun di ya i ishigh you, er ga gun u Ashiria, na man kpaa a lu Ter na tor u Shiria u inja a kpe kpe je, kpa yan i lu er a nyange, a va pe wanger ga, ka er wankwase u Iserael er tese ken ityô na, a va hen Elisha u lu profeti u wanger, nyange wan, a pe icighan Jijingi tesen we, ve Terem ve u va pasen we ye. M maa ngun di ya i ishigh you, er ga gun u Ashiria, na man kpaa a lu Ter na tor u Shiria u inja a kpe kpe je, kpa yan i lu er a nyange, a va pe wanger ga, ka er wankwase u Iserael tese ken ityô na, a va hen Elisha u lu profeti u wanger un, nande wan, a pe Icighan Jijingi tesen we, ve terem ve u va pasen we ye. Inande yam ne Ter ka inyanda zough, i pasen we Ter Aôndo, ka isholibo yam i lu inande ye, i na mo gbe mo nôngon man shi anmgbian ugen sha tom wou, we Ter u soo anzughul ga. Mban u ishima wam, ishima nyian, za na ve a saren atar, tor u angan icinge sha a mo gbing, kenda bure mo ve m yilan we. Inande yam ne Ter ka inyanda zough, m pasen we Ter Aôndo, ka isholibo yam i lu inande ye, i na mo gbe mo nôngon man shi anmgbian ugen sha tom wou, we Ter u soo anzughul ga. Mban u ishima wam, ishima nyian, za na ve a saren atar, tor u angan icinge sha a mo gbing, kenda bure mo ve m yilan we. U sember Ter nande atseren iyol, cica me gba inger iyol, iyol, aluer me a pase tar cian iti wou, va Ter ta iti ve a ungwa ga, ka kahan yeren la, a gema bee, ka wan ga wan ne m yôôn ve, m sengen ken iti i Yesu ye. U sember Ter nande atseren iyol, cica me gba inger iyol, iyol, aluer me a pase tar cian iti wou, va Ter ta iti ve a ungwa ga, ka kahan yeren la, a gema bee, ka wan ga wan ne m yôôn ve, m sengen ken iti i Yesu ye. Vihi kpishi sha mimi yô, shin aluer me pase iti i Ter, ve a yôô i sha ayange a uma wam cii, a hingir i taver a, de tar a ungwa tseegh, kpa a undu wan una kuma sha ishigh ki Aôndo ga yô, ka sha nyi vea lu vea inja? Mo me lu ve ka korough ku i tôngo, kpa ku kaan sha mtenge tsô yô. Vihi kpishi sha mimi yô, shin aluer me pase iti i Ter, vea yôô i sha ayange a uma wam cii, a hingir i taver a, de tar a ungwa tseegh, kpa a lu wan una kuma sha ishigh ki Aôndo ga yô, ka sha nyi vea lu vea inja? Mo me lu ve ka korough ku i tôngo, kpa ku kaan sha mtenge tsô yô. Tor u gbem iyôngo you a lu ngi waren pupuu seer seer, kpa waniyôngo ugen za ngu iyol nana nana gbaa un, a mo tseegh ga tor, nande cinge anmgbianev ayol la, ior mbagenev ka sha ikondo, ior mba sha inyar mba ken jijingi bo u angenekaa, kwagh a ve nenge mba a côghol iyol, oryiman ya wanger se sha ci a na wambe wou. Tor u gbem iyôngo you a lu ngi waren pupuu seer seer, kpa waniyôngo ugen za ngu iyol nana nana gbaa un, ka mo tseegh ga tor, nande cinge anmgbianev ayol yô, ior mbagenev ka sha ikondo, ior mba sha inyar mba ken jijingi bo u angenekaa, kwagh a ve nenge mba a côghol iyol, oryiman ya wanger se sha ci a na wambe wou. M ngu sônon jijingi wou, me shi a tese anmgbianev ve va wa kwagh u yange tseegh mba man er ken gare u Samaria, a de tseren se ga, gayô, ve yima mba ker zua kwaghyan, kpa u môm nyôr ve ken atô ga, ve gba lun won tsô, Ter Yesu wanger mo yange a me nyôr atô ye. Kwase wese wanger se, nande ne wan, er se pase hen ior i tar, Me mimi a gema dondo iti you yô. Er se kpa se sôr mlu wase se tile, se kuma sha u nyôron iyange la asenda se, se lu un ga ye. Ka sha iwusa you u ya ye, ka ican tsô, Adam, ayange a uma wou sha tar, shi ka ken ku a kure, ka sha mi Ter Yehova, iyange lu a tar yô, uma se mba a sha mi isholibo you, ka ne yô, ngi sha ityough ityough. Ka sha iwusa you u ya ye, ka ican tsô, Adam, ayange a uma wou sha tar, shi ka ken ku a kure, ka sha mi Ter Yehova, iyange lu a tar yô, uma se mba a sha mi isholibo you, ka ne yô, ngi sha ityough ityough. Hii sha, hii sha tar la je tsô, or hii u wan ikyo sha tindi ga, hii u isholibo, er iyange kper tindi u Ter, tor kaa er u lu a sha iyol, sha akôv u tar yô, Aôndo na pian shin ikya kpa, dan wan ne a venda er, za hen inyam, un ne ya er kwagh ne se tôô sha ityough ityough, mkur yô, ka ku er tor kaa. Hii sha, hii sha tar la je tsô, or hii u wan ikyo sha tindi ga, hii u isholibo, er iyange kper tindi u Ter, tor kaa er u lu a sha iyol, sha akôv u tar yô, Aôndo na kwaghyan shin ikya kpa, dan wan ne a venda er, za hen inyam, un ne ya er kwagh ne se tôô sha ityough ityough, mkur yô, ka ku er tor kaa. Ma kwagh ngu u er sha tar u nan ya ican ga kpa, nenge ngu sha won ga, sha mi mar je shi kua iyange num kpu, ku hemen u huan a de, u di ken ijime u ngohol, u kera van ityô, u nan a zende a za er anmgbian ugen ga, tor a gba or tar u er, shi u sha isholibo, zungwe se tom a ve u or ne. Ma kwagh ngu u er sha tar u nan ya ican ga kpa, nenge ngu sha won ga, sha mi mar je shi kua iyange num kpu, ku hemen u huan a de, ku di ken ijime u ngohol, u kera van ityô, u nan a zende a za er anmgbian ugen ga, tor a gba or tar u er, shi u sha isholibo, zungwe se tom a ve u or ne. Aôndo zungwe tar ne, a na or u nan a amber se sha Yesu, or u wanger se a tsan mba ve, sha isholibo i Ter lu wase ka i amber sha. Mnger kpa iyange ga saa icighan a wambe, a va hemba ku agee, man er a tsan a tar ne cica, tôô sha i tar sha, mba ve ve a jighjigh a Ter Yesu wanger ve. Aôndo zungwe tar ne, a na or u nan a amber se sha Yesu, or u wanger se a tsan mba ve, sha isholibo i Ter lu wase ka i amber sha. Mnger kpa iyange ga saa icighan a wambe, a va hemba ku agee, man er a tsan a tar ne cica, tôô sha i tar sha, mba ve ve a jighjigh a Ter Yesu wanger ve. Ye kpa mbagenev ve kpa ga, ve yem u keren, i gbenda er ve a war sha. Ikev i or se nenge yô, u soo u yan ican ga tsô, geman zuan a kwagh u a angev un, nana ifer i zamber, u ma ce gbenda i ne palegh zan ne, a mi la gema ngise ican, shi er va tim noo, or a i, oma i, er a kombo civir va, er yum a lu ne, ka yô, angan cii, a va tôô u yiman ken ku ga ker kera kera je, kpa mbagenev ve fa ga, ve yem u keren, i gbenda er ve a war sha. Ikev i or se nenge yô, u soo u yan ican ga tsô, geman zuan a kwagh U angev un, ka nahan i Ter i samber, u ma ce gbenda i ne kpa le ican ne, a mi la gema ngise ican, shi er va tim iyol. Ora i, komba i, Ter a kombo cii va, pe yom a lu ne, gayô, angan icigh, a fatyô u yiman ken ku ga ker perapera. M lu uma ce sha won ken ma ngu inja er ka u gba se la, er lu sha nongo u zenden yô, kila ior mba yan ka sha iusa i mbagenev, ka i ve tseegh ga. Tsô gema bee mbagenev, koso je ve tôô ikyav ve, ior mbagen ka mba gundu tar a mem ga, kpa nenge ve a mba palegh. Aoo, nenge ve kaa ne, we a venda Yesu we ka je, u dondo man ve u kera ya ican ga, u zua kwagh u a gbe u yô, shor u ibo la i gba ikô, er i se er m tar di kpa se. M lu uma ce sha won, gema ngu inja er ka u gba se la, ve lu sha nongo u zenden yô, kila ior mba yan ka sha iusa i mbagenev, ka i ve tseegh ga. Tsô gema bee mbagenev, kposo je ve tôô ikyav ve, ior mbagen ka mba gundu tar a mem ga, kpa nenge ve a mba palegh. Aoo, nenge me kaa ne, we a venda Yesu we ka je, u dondo man ve u kera ya ican ga, u zua kwagh u a gbe u yô, shor u ibo la i gba ikô, er i se er m tar di kpa se. Yesu, u ande tar ne, kan ya i wase sha sule mo u nen wan u, kpa dama u se yem ne, hen Yesu a jighjigh se zan ne sha ikov ikov, a wanger se ken shor u ibo, a tôô iyugh sha a na se iveren i yange gema ikan sha zwa u Balaam la i hingir iyeren hen ior u nan Iserael la o, se za zua u ma u tsôron sha. Yesu ngu ande tar ne, sha ya i wase sha sule mo u nen wan u, kpa dama u se yem ne, hen Yesu a jighjigh se zan ne sha ikov ikov, a wanger se ken shor u ibo, a tôô se iyugh sha a na se iveren, yange gema ikan sha zwa u Balaam la i hingir iyeren hen ior u nan Iserael la o, se za zua u ma u tsôron sha. Doo u ishima wou yô, a gande, u tôvon ayeto, anyom a u a kuma mase, gayô, nenge se, m ngu kwagh u saan, saa kpa shi i zua mi, ijingi a yem, u a i de a mo kuma u mo mesu, u sha icam Yesu nôngo kwagh. Doo u ishima wou yô, a gande, u tôvon ayeto, anyom a u a kuma mase, gayô, nenge se, m ngu kwagh u saan, saa kpa shi i zua mi, ijingi a yem, u a i de a mo kuma u mo mesu, u sha icam Yesu nôngo kwagh. Iyôngo i Ter lu sha nongo lu yan gwe gwe, yemen tar u Kanaan, Ter va dugh iyôngo na ken mtim, ve penda ishigh, yemen ken mwar, or kura tar cin ye, ken ityese shin ken ian yô, i de ye gwe gwe ga, ka iyôngo ga yô, wan iyôngo nenge gburuman, a gwe gwe lu ômon kpishi engem tsô, kera wa cin tar la iko keng ga, a kaa u za ya, tsô a ungwa kwagh i na ja er ka iyôngo, shi lu iyol kpa ya za iyôngo, kpa a gema yer a yer, shin a gume tor u meen, wan iyôngo ne fa ga enen, ye ka ma iyôngo, ka nu gwe gwe kporom yô nyam, anda gume tor i va kôr u iyôngo va a duu, mem mem saa tindi mi. Or kura kpa va shighe u anyôngo dugh sha nongo ga yô, a ungwa iyôngo va yum yum je kpa kera. Shi tôvon u a pe i va a ga gba yemen, un lu hemen ye ka mbila iyôngo. Gayô, u kôr akondo tsô, ve cinge iyôngo you ye kpa gema lu gba se la, u a ve i er mbi kuran, iyôngo va a yila Ter sha imo i ku u ungwan yô, a ura ijuwe gba van va va. Or kura kpa va shighe u anyôngo dugh sha nongo ga yô, a ungwa iyôngo va yum yum je kpa kera. Shi tôvon u a pe i va a ga gba yemen, un lu hemen ye ka gbila iyôngo. Gayô, u kôr akondo tsô, ve cinge iyôngo you ye kpa gema lu gba se la, u a ve i er mbi kuran, iyôngo va a yila Ter sha imo i ku u ungwan yô, a ura ijuwe gba van va va. Anyôngo kura cin taan ga, a za ya gwer gwer, u sha tindi ga, i lu saan, ke tor sha ikev i gba se, un u been a bee wanyôngo la. Oryiman Yesu tiva mba una ngohol, wanyôngo gba i den a mi sha nongo, man gba yôôn, saa kpa i zua a mi, saa kpa i zua a mi, saa kpa i zua a mi ve, saa kpa i zua a mi u jijingi lu a mi u yôôn va, i lu mo je anmgbianev, m kende imo i Ter yemen ape kimi la, kpa Ter soo er m saa ashe ga. Wanyôngo kura cin taan ga, a za ya gwer gwer, u sha tindi ga, i lu saan, ke tor sha ikev i gba se, un u been a bee wanyôngo la. Oryiman Yesu tiva mba una ngohol, wanyôngo gba i den a mi sha nongo, man gba yôôn, saa kpa i zua a mi, saa kpa i zua a mi, saa kpa i zua a mi ve, saa kpa i zua a mi u jijingi lu a mi u yôôn va la, i lu mo je anmgbianev, m kende imo i Ter yemen ape kimi la, kpa Ter soo er m saa ashe ga. Mlu wase, wanyôngo u Aôndo u mimi u dedoo, m lu denge denge ken ashe a u kuran, sha nongo u a cum iyôngo kwagh, i jira kon ka wuan, na kôr iyôngo gba tesen, mo iengem i tar, m kura icigh i tar ga. Or u kôron kôr a Icighan Iyôngo, u a ya ve nga ci wase, jijingi ban mtyou, Icighan na or me de bee, me kura atindi ou, u i de mo sha nongo kwagh kure. Mlu wase, wanyôngo u Aôndo u mimi u dedoo, m lu denge denge ken ashe a u kuran, sha nongo u a cum iyôngo kwagh, i jira kon ka wuan, na kôr iyôngo gba tesen, mo iengem i tar, m kura icigh i tar ga. Or u kôron kôr a Icighan Iyôngo, u a ya ve nga ci wase, jijingi ban mtyou, Icighan na or me de bee, me kura atindi ou, u i de mo sha nongo kwagh kure. M va sha ishigh ki Ter a nyagba uya, m za ver we sha gbashima Ter sha ci u uma wam a vihi kpaa, u i de mo yô, ya we sôron iyol you, m lu ken jijingi, me lu er u soo yô, tôndo ma i ve sôron, a va va boo u a ma kura, m zenden de we zwa, m zenden sha imo you, ken ayange a Ter m lu ma ne cii. M va sha ishigh ki Ter a nyagba uya, m za ver we sha gbashima Ter sha ci u uma wam a vihi kpaa, u i de mo yô, ya we sôron iyol you, m lu ken jijingi, me lu er u soo yô, tôndo ma i ve sôron, a va va boo u a ma kura, m zenden de we zwa, m zenden sha imo you, Ken ayange a Ter m lu ma ne cii, Aôndo wam, er yam a je, m lu ken mgber, lu a mgber sha nongo ne mkav, Ter dooshima wou gba ikôr, gayô, m mba doon, we ishima shin inja ne yum, mhindi wam tsô cum iyôngo ngi ember, mba kaan er, hide ve, hide ve, hide ve, Hosana, hide ya ya, m hide me wa Ter, ka mi er a yem er, titi na me gba uwegh ga. Aôndo wam, er u yam a je, m lu ken mgber, lu a mgber sha nongo ne mkav, Ter dooshima wou gba ikôr, gayô, m mba doon, we ishima shin inja ne yum, mhindi wam tsô cum iyôngo ngi ember, mba kaan er, hide ve, hide ve, hide ve, Hosana, hide ya ya, m hide me wa Ter, sha mi er a yem er, titi na me gba uwegh ga. Aege, mo ngu sha nongo shi ka nyi jimi i ya lu mpav wam vea Kristu, ku kpa tor mba ve. Jijingi wam wa tôôn kôgban tor, lu wam a cum iyôngo ne, u civir we Ter se za nyôr u Kanaan la, sha a gbe u a lu ka u ngô u tsôron, ka u sha tindi je la, se ya ze ya ze bee sha won ga. Ka agen mo ngu sha nongo shi ka nyi jimi i ya lu mpav wam vea Kristu, ku kpa tor mba ve. Jijingi wam wa tôôn kôgban tor, lu wam a cum iyôngo ne, u civir we Ter se za nyôr u Kanaan la, sha a gbe u a lu ka u ngô u tsôron, ka u sha tindi je la, se ya ze ya ze bee sha won ga. Ungwa ngue gbe yôôm, kuma ve a or, ve yan ikyav nenge yilan uter, i u yilan sha Adam, i yilan Aberaham, i yilan Isaka, a ngue ka u ana, ka u Yesu, a geba kera, iyange ikyav due u. Ka mzough u shon je ne, Bibilo i kaa er, gba u kwase shin u ma undu ior mba maren, vea zua a lu kwagh môm, a gema a yila er ese, vea lu môm, sha dooshima ken hemen kpa môm ya ma lu môm ken ayange a Ter a ne ve. Ka mzough u shon je ne, Bibilo i kaa er, gba u kwase shin u ma undu ior mba maren, vea zua a lu kwagh môm, a gema a yila er ese, vea lu môm, sha dooshima ken hemen kpa môm ya ma lu môm ken ayange a Ter a ne ve. Kwagh u i yese yô, kape a lu ne ityô yam, sha igbetar je Yehova tese er, tor u or a lu mtswenem ga, Ter gba da u ya, ikya kwase ya sha wan u a dugh, ken or u la na da gba wuese kwase shighe ne, er ka inyam inyam yam ka kuhe u ikue yam, mzough u kwase ma nom ka Ter a dugh ye, u wuese sha u ma cica Aberaham, man Sara i kpa shi ve lu mzough ne, ve er shiada yam i kape nyiman ga, ayange kar ve kpishi kpa ve lu a mar wan ga, mayange je ve fa u ana, ve ya ayol ga, ve la ayol ga, yange Isaka rumun mzough ne, un vea Rebeka ve doo zan zan, je ve kure ker, Rebeka wa Isaka iko ken hanma ia ven tsembelee, tsô shiada ve doo un wan. Zan zan ikpelaior i rumun mzough u shon ne, nyian ne kpa u kwase he, un vea kwase u he jim jim, ka ken igbar je ve rumun mzough u shon ye, hingir nom vea kwase na je, man iwuhe ngu ga, ne hingir iyol nom, a er ge ikpelaior ve penda ashe, a lu shiada wene, ka u doon a Tiv Yesu zua icivir je, gambe u iwav yô, a de lu a côghol ga, ayange a uma wen de paren ga. Saa di ku or ka ku u pav ne ye, zan zan ikpelaior i rumun mzough u shon ne, nyian ne kpa u kwase er un ve a kwase u er jim jim, ka ken igbar je ve rumun mzough u shon ye, hingir nôngon ve a kwase na je, man iwuhe ngu ga, ne hingir iyol nôngon, a hegen ikpelaior ve penda ashe, a lu shiada wene, ka u doon a Tiv Yesu zua icivir je, gambe u iwav yô, a de lu a côghol ga, ayange a uma wen de paren ga. Saa di ku or ka ku u pav ne ye, kange nen yase yen i lu sha vande u dooshima u Tiv la, mtaver u tar nan kpa ne tenger ga ican anyô, ne lu môm er ye. Ken mkpeyol man shungwen kpaa ne lu môm, ken iember je ne anyô, ne kende ayol ga, kpa dooshima ne yô, ka wan ga, ka mainyaregh shin ka maikondo ga, ka u ne sôr u ne ya, lu ne ishima nyian za bem yô, ka kwagh na, we ishima gbem ken hanma mlu, ka sha na Aberaham man Sara kande ya, ve na shiada a doo ye. Kange nen yase yen i lu sha vande u dooshima u Tiv la, mtaver u tar nan kpa ne tenger ga ican anyô, ne lu môm er ye. Ken mkpeyol man shungwen kpaa ne lu môm, ken iember je ne anyô, ne kende ayol ga, kpa dooshima ne yô, ka wan ga, ka mainyaregh shin ka maikondo ga, ka u ne sôr u ne ya, lu na ishima nyion za bem yô, ka kwagh na, we ishima gbem ken hanma mlu, ka sha na Aberaham man Sara kange ya, ve na shiada a doo ye. Yô, we nom kwase u ngu ityough, kwase due ken we, wan u Ter a ne u yô, waan ishima a na sha er a yem. We kwase fa we lu ngu nasen sha nom u ken a ma yaven, we a den keren we, u er ishima i piir un ga, ka Rebeka je sugh un Isaka ishima ye. A kwagh u a shi iyol una va nyôr u ne hen ya, una va ken kwase shin ken nom kpaa, kwase de ze ga, we nom ayôôso, a de lu hen ya wen ga. Rumun u kwase wou sha iyol i kenger i kuren kwagh. Iyol yam, kua wam, kwase wam man ku u a doom ishima, ka ne ze i a hôôm, ne lun a ishima i ving ga. Yô, we nom kwase u ngu ityough, kwase due ken we, wan u Ter a ne u yô, waan ishima a na sha er a yem. We kwase fa we lu ngu ivasen sha nom u ken a ma yaven, we a den keren we, u er ishima i vihi un ga, ka Rebeka je sugh un Isaka ishima ye. A kwagh u a shi iyol una va nyôr u ne hen ya, una va ken kwase shin ken nom kpaa, kwase de ze ga, we nom ayôôso, a de lu hen ya wen ga. Kporom ikua nom u la iyol i lee i kundu iyol. Yen bo, yen bo, yen bo aye, orya wam a doom ishima, ka yese i a hôôm, ne lun a ishima i ving ga. Wam a mbera u a tindi a de gbe karen ne sha zwa kera ga cii, ôron ne sha ayange ayange ve, ne wa ze ikyav ayol, shi gbenda u zan hemen ken tar ne, de zuan ne sha mhen u je inja ngi she Anania, zua ve a Safira ga, ne va cii cii, a lu kwagh u a ban ne ne sôn Ter. Tor u a na mzough ne ngu nengen, oryiman a de ne ne shi enge ga. Ruamabera u a tindi a de gbe karen, ve sha zwa kera ga cii, ôron ne sha ayange ayange ve, ve wase ikyav ayol, shi gbenda u zan yemen ken tar ne, de zua ne sha ma men u sha inja er njishi Anania, zua ve a Safira ga ne va tim cii, a lu kwagh u a ban ne ne sôn Ter. Tor u a na mzough ne ngu nengen, oryiman a de ne ne shi enge ga. Rumun ve ken mzough ne shin a ve agee, Jijingi Icighan ne lu wou, ka un na ve lu ker zan zan ye. Shiada u mimi a due sha yese ne, Tiv Yesu a kende i sha, a egen a tindi zwa i tor kure. Rumun ve ken mzough ne shin a ve agee, Jijingi Icighan ne lu wou, ka un na ve lu ker zan zan ye. Shiada u mimi a due sha yese ne, Tiv Yesu a kende i sha, a egen a tindi zwa i tor kure. Yesu tor u ishima wam, a tsa ma ember me gba we ga, a se ga. Ngu er doo u gande, u ôron kpa me kaa, shi ior a guda kaa u wuese we, gwa u Ter a kaa u yeren ga. Mimi er doo u gande, u ôron kpa me pande cuku, me pase mba ve fe ga la, ve fa ka Ter wase ne va ye. Ngu er doo u gande, u ôron kpa me kaa, shi ior a guda kaa u wuese we, gwa u Ter a kaa u yeren ga. Mimi er doo u gande, u ôron kpa me pande cuku, me pase mba ve fe ga la, ve fa ka Ter wase ne va ye. M sha ityom you, i shi je a Ter ngu kuma shon, u or u gban tar, u koson shi u ngu kuran u, ka we gema ishe sha uma ce, we alam sha imo i bem yô, mkpeyol u a va nyôr a nam, we alam sha ikenge i tar ve yô, ican i va, u tesen se civir man shi agee u karen jighjigh wase sha igbenda kposo kposo m ôron ye. M sha ityom you, bishi je a Ter ngu kuma shon, u tor u gban tar, u koson shi u ngu kuran u, ka we gema ishe sha uma ce, we alam sha imo i bem yô, mkpeyol u a va nyôr a nan, we alam sha ikenge i tar ve yô, ican i va, u tesen se civir man shi agee u karen jighjigh wase sha igbenda kposo kposo m ôron ye. Sha man ijungwen, nyi u ange kua mjine, u ange akoo, mo m gba hingir inja er ka iyolobo yô. Kpa wa ishima ma, kpa m er a cii saa ishe, kpa m u kenger sha Ter Aôndo ga. Tor tese agee na, angev gbe ve yer ga, de kenger tar ga, ka Yesu tseegh. Sha man ijungwen, nyi u ange kua mkine, u ange akoo, mo m gba hingir inja er ka iyolobo yô. Kpa wa ishima ma, kpa m er a cii saa ishe, kpa m u kenger sha Ter Aôndo ga. Tor tese agee na, angev gbe ve yer ga, de kenger tar ga, ka Yesu tseegh. Wa, kper u ku, ken u ange kua u a ikôr, man sha ikyev mba ior mough, ye kpa u dughun iyol yô, va wou u tara ungwa, ve yila a ure ior mba ve lu zungwen a mo imôngo la hegen, ka i ember yô, shi ve va ze sughtu, we a lu a inyar er ishigh, kpa wa ican u vese Ter. Er i doo nav yô, ka nga tsôron je. Uhungwa, ere u kun, ken u a ne kua ua ikôr, man sha ikev mba ior mo je kpaa u dughun iyol sha, gba wou u tar a ungwa. Ne yila akuraior mba ve lu zungwen a mo imôngo la hegen, ka i ember yô, shi ve va se sughtu, wea lu ve inyar a ishigh, man wa ican u ese Ter, er i doo nav yô, ka mba tsôron je. Mba tile umesu, er m ngu ve nan zwa m saan ishigh sha, u er akaa doo, u gba hanma wase a hemba u nan, a lu kwagh u taregh yô, ican u kuma uma ga, i lu u inyar u venda, shi u nan mhôônom u kpila, man nenge ior mba inyaregh, shin mbatweregh mbagenev, mbatyôm av wang ga, we ya wam ngu ese, er i doo nav ka mbatsôron, ya we u kuma u sughun, shi nan we naa. Mba tile umesu, er m ngu ve nan zwa m saan ishigh sha, u er akaa doo, u gba hanma wase a uma u nan, a lu kwagh u taregh yô, ican u kuma uma ga, i lu u inyar u venda, shi u nan mhôônom u kpila, man nenge ior mba inyaregh, shin mbatweregh mbagenev, mbatyôm av wang ga, we ya wam ngu ese, er i doo nav ka mbatsôron, ya we u kuma u sughun, shi nan we naa. Mba saan mo iyol ga, Aôndo er i doo u a mo, m nenge yô, Ter ve doom gbangera, u hemban yô, ka Yesu, er nena se ya dyako sha se ongo a ican i tar ne, a li wer, Haleluya, Hosana, ior mba ve kpe kera yô, ve ongo er i doo, o man cii, hanma kwagh u uma yô, se sugh Ter. Mbakpenev mba sughun Aôndo ga shin a de mba civir Ter ga yô, shi de u a na iyange. Mba saan mo iyol ga, Aôndo er i doo u a mo, m nenge yô, Ter ve doom gbangera, u hemban yô, ka Yesu, er nena se ya dyako sha se ongo a ican i tar ne, a li wer, Haleluya, Hosana, ior mba ve kpe kera yô, ve ongo er i doo, o man cii, hanma kwagh u uma yô, se sugh Ter. Mbakpenev mba sughun Aôndo ga shin a de mba civir Ter ga yô, shi de u a na iyange. M fa kwagh u me na Ter u lun a inja sha won, man a kuma sha er i doo nav a mo ga kpa, m na uma wam, m na jighjigh, van kaa nini a u a er ne, me yôô inyom i er i doo, je me kera cia ku ga. M fa kwagh u me na Ter u lun a inja sha won, man a kuma sha er i doo nav a mo ga kpa, m na uma wam, m na jighjigh, van kaa nini a u a er ne, me yôô inyom i er i doo, je me kera cia ku ga. A mba eren lu mba ne yô, Jijingi wou a va shi tesen me, me civir we, me sugh tor shin me wa, a tema iember me gba we ga. Ka se ga, ka se ga, ka we a mba tor la o, u kuma u sughun we, se na icivir sha iti you, shi u er doo wou, man mimi wou ve gba ikyô, yôôn yam ve sha ikov i tor, anyom anyom o, me yôô gbem, saa kure ior a na Yesu jighjigh. A mba eren lu ma ne yô, Jijingi wou a va shi tesen me, me civir we, me sugh tor shin me wa, a tema iember me gba we ga. Ka se ga, ka se ga, ka we a mba tor la o, u kuma u sughun we, se na icivir sha iti you, shi u er doo wou, man mimi wou ve gba ikyô, yôôn yam ve sha ikov i tor, anyom anyom o, me yôô gbem, saa kure ior a na. Yesu jighjigh. Ve iyol ken injar i tor u gema wegh ga Fundo, ishima va Ter wase Aôndo ngu ne mi, Ter una nande u gba kwagh ga, ungwa kwagh ne er sorowa, ve iyol sha injar i ior ga, or wam Ivir, Ter ken injar i a wegh yô. Ve iyol ken injar i tor u gema wegh ga Fundo, ishima va Ter wase Aôndo ngu ne mi, Ter una nande u gba kwagh ga, ungwa kwagh ne er sorowa, ve iyol sha injar i ior ga, or wam Ivir, Ter ken injar i a wegh yô. Ter, ka sha inyar Aôndo kase, hanma wase injar sha mnenge na la, tor na se kwagh ne sha er a soo, hemba sohon orgen a or, ior ve nengen la ga, injar you la mough wam ne ze civir un. We lu sha gba we a va takerada shin ken ican i tar ne, injar i ior je Ter wegh la. Ter, ka sha inyar Aôndo kase, hanma wase injar sha mnenge na la, tor na se kwagh ne sha er a soo, hemba sohon orgen a or, ior ve nengen la ga, injar you la mough wam ne se civir un. We lu sha gba we a va takerada shin ken ican i tar ne, ka injar i ior je Ter wegh la. Injar mba Yehova a wuese ken tar ne ka u se se civir un ker. A wa ior mbagenev a gwa za, ka ior mba duen iti, ve kera sugh sha Ter ga yô, Ter tim ve. Anmgbianev av, nenge kwagh u a tseegh, ior kpishi mbagenev ka er ve tem ken injar ma Aôndo a we ve jighjigh ga yô. Kwagh Nebukaneza man Herode a zan na, tor u uma kasev u injar u lu timin a kende ye, una nande tsô u gba kwagh ga. Injar mba Yehova a wuese ken tar ne ka u se se civir un ker. A wa ior mbagenev a gwa za, ka ior mba duen iti, ve kera sugh sha Ter ga yô, Ter tim ve. Anmgbianev av, nenge kwagh u a tseegh, ior kpishi mbagenev ka er ve tem ken injar ma Aôndo a we ve jighjigh ga yô. Kwagh Nebukaneza man Herode a zan na, tor u uma kasev u injar u lu timin a kende ye, una nande tsô u gba kwagh ga. A va se asema cii, a fa anza ase seer seer, mbagenev vende la keren inyaregh, mbagenev ka hemen ior mbagenev yô, ka kwagh va, tor venda wa ve injar sha akaa ne ga yange, ve u va nyiman un, shin u ve a gema ior a injir u shiren ve, gayô, injar gba ve iyol ve a kende iti i Yesu, yô, or u de tôôm un, injar i anmgbian ugen ga. A va se asema cii, a fa anza ase seer seer, mbagenev vende la keren inyaregh, mbagenev ka hemen ior mbagenev yô, ka kwagh van, tor venda wa ve injar sha akaa ne ga yange, ve u va nyiman un, shin u ve a gema ior a injir u shiren ve, gayô, injar gba ve iyol ve a kende iti i Yesu, yô, or u de tôôm un, injar i anmgbian ugen ga. Civir Ter sha hanma kwagh u zough mi sha iyange i uma wou a Ter a ne u yô, se civir un sha mimi a inyaregh, man shi Iyav yase u a lu ken ayange a ican shin a kpe iyol cii kpa, ior ngu tesen ikav, ve sughun ne Aôndo Ter, ka mba wan u ya ityough a ican u ga, civir Ter sha indi you, civir a tahav, kpa de i er je ga, ve a ii sha mbera mba i er la, civir Ter ya ma kwagh u doo mi sha ayange a uma wou, a Ter a nder u yô, se civir un sha mimi a inyaregh, man shi iyav yase u a lu ken ayange a ican shin a kpe iyol cii kpa, ior ngu tesen ikav, ve sughun ne Aôndo Ter, ka mba wan u ya ityough a ican u ga, civir Ter sha indi you, civir a tahav, kpa de i er je ga, ve a ii sha mbera mba i er la. Ngu anmgbianev mbe ka yange yô, nde ne ze u nder asema ga, Ter Aôndo ka ze tar inja i vesen sha Wan na Yesu, ngun ka u waren ker se na Yesu jighjigh, se a lu yan man yô, shi se ne kaa cii sha icivir na ga yô, se va bunde myom, a kpe iyol tsô se kpe a iyu. Ngu anmgbianev mbe ka yange yô, nde ne ze u nder asema ga, Ter Aôndo ka ze tar inja i vesen sha Wan na Yesu, ngun ka u waren ker se na Yesu jighjigh, se a lu yan man yô, shi se ne kaa cii sha icivir na ga yô, se va bunde myom, a kpe iyol tsô se kpe a iyu. Yô, tema se jighjigh, Yesu lu a ka inja you la, za i er Aôndo we, i de vihin we ga, a fa ka ken inja ne u civir un ve, a va kaa se nga inja la ye, se zungwen ken gaden man nger ken inja you ga, inja shon a de hingir, m-ember wou ga kum zamber kwanen, gayô, angan cii, ka m ngi er u ken ya la je ne ityô yam. Yô, tema se jighjigh, Yesu lu a ka inja you la, za i er Aôndo we, i de vihin we ga, a va ka ken inja ne u civir un ve, a va kaa se nga inja la ye, se zungwen ken gaden man nger ken inja you ga, inja shon a de hingir, m-ember wou ga kum zamber kwanen, gayô, angan cii, ka m ngi er u ken ya la je ne ityô yam. M ngi er u ka inja, yô, Ter u saan ijingi yange se lu ye ken inja i Ter Aôndo wase la. Se sha gar u ya kpa se kuma u se nyôr sha myer la za lu ga. Se civir we gbem a bee sha won ga. M ngi er u ka inja, yô, Ter u saan ijingi yange se lu ye ken inja i Ter Aôndo wase la. Se sha gar u sha kpa se kuma u se nyôr sha myer la za lu ga. Se civir we gbem a bee sha won ga. Aye anmgbianev zamber, ne kura iyol, nayô jighjigh mba taren mba kumbur, a eten ve tar u nzughul ye. Se ungwa nen ga cii, ka u umbur ken Ter Yesu yô, a vande pasen se u tsumen, yilan yô, ka mtem u nan. Aye anmgbianev zamber, se kura iyol, nayô jighjigh mba taren mba kumbur, a eten ve tar u nzughul ye. Se ungwa nen ga cii, ka u umbur ken Ter Yesu yô, a vande pasen se u tsumen, yilan yô, ka mtem u nan. Mliu sha ne a egen yô, u yiman pase se je, e shi e kuma sha. Ayange ne yô, jijingi mba bo a zungbo, Vea na tesen kposo kposo, ior u tsume sha won, sha er a or jijingi mba bo, er u guusu kam shi er u tom ve. Ngir u ken ne a egen yô, u yiman pase se je, er shi e kuma sha. Ayange ne yô, jijingi mba bo a dum, vea na tesen kposo kposo, ior u tsume sha won, sha er a or jijingi mba bo, er u guusu kam shi er u tom ve. Ujijingi mba ve na tar tsume egen sha kwagh, zôôn ishima, i ver mber pila, mpav, iwer kua yum i kôron, ior u ishima lu sange u sha doo, ishima jimba kpa nger, u me hôô, nan je kpa me bee sha won ga. Ujijingi mba ve na tar tsume egen sha kwagh, zôôn ishima, i ver mber pila, mpav, iwer kua yum i kôron, ior u ishima lu sange u sha doo, ishima jimba kpa nger, u me hôô, nan je kpa me bee sha won ga. Ve hingir ku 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 ku, atar mba zough ga, tema tor yô, kwase a nom hingir anyam a iwa, ku or gba ku cii ve. Kwaghaôndo yô, ma ze sha icumbu tsô, ior mba mba Aôndo ve, se ve a zima ga, ka a tesen a jijingi mba bo tsô. Ve nzughul atar ne, sha er ure cica ye mber gber, ka yô, or u kwagh jim jim, kpa yem sha kwagh u nan, ior mba ve ka er use sha ikev ve, mba sondo ve pe ve ler ga, shin u kor kpaa pe ve saa ga, zenden sha ifer tsô, angar a ve za pe va, u zan awambe a mbashôôn ian. Kuma ior yange ne yô, ngô u uja mba kasev mough, tema tor u sha akuraior, ka jimba a ôngo u man num kpo, sha mbayev a mbaganden, tônov msu a kasev, nyôron vihin inyum, tar ne mgbough a kwagh er u a num ne, anngô na tema, we Shekem, ma or kwagh u ya u er a dinga a zende tembe ve, kura iyol, kpa dondon Yesu yô, se penda azema. Kuma ior yange ne yô, ngô u uja mba kasev mough, tema tor u sha akuraior, ka jimba a ôngo u man num kpo, sha mbayev a mbaganden, tônov msu a kasev, nyôron vihin inyum, tar ne mgbough a kwagh er u a num ve, anngô na tema, we Shekem, ma or kwagh u ya u er a dinga a zende tembe ve, kura iyol, kpa dondon Yesu yô, se penda azem. Me kaa nan sha won, ka yô, mba dondon je kpa mbagenev shi eren kposo, wan Aôndo a wan taver ngu je ga, ve nungwa a tar ya, yam kua a eren, iti Ter her ve. Ve a i a lu utar cii jim, gema wua iwa un iyol na, tsô shi ka nana tôô ibo, ior i gba or fa ne kwagh la. Me kaa nan sha won, ka yô, mba dondon je kpa mbagenev shi eren kposo, wan Aôndo a wan taver ngu je ga, ve nungwa a tar ya, yam kua a eren, iti Ter her ve. Ve a i a lu utar cii jim, gema wua iwa un iyol na, tsô shi ka nana tôô ibo, ior i gba or fa ne kwagh la. Anmgbianev, Yesu Ter vande se ôron, sha nahan yô, se unde asema ga, se yô, se va sha u kuran u zenden sha imo i Aôndo, shin er tar u vii, se kpa se yô, se eren ne kwagh sha ishima i una Aôndo, se kera kpen tar ne ôôn, ka una kpa inyom i ya er un shi i ya ga, se nungwa tar yô, iyange la se tile tar ve. Anmgbianev, Yesu Ter vande se ôron, Sha nahan se unde asema ga, se ase va sha u kuran u zenden sha imo i Aôndo, shin er tar u vihi, se kpa se ase eren kwagh sha ishima i un Aôndo, se kera kpen tar ne ôôn, ka una kpa inyom i ya er un shin ya ga, se ungwa tar yô, iyange la se tile ca ve. Icighan Jijingi wou a lu a se dôôn, er se venda sha u ngohol a tesen er ujijingi mba bo yô. Ma ve ngohol a kpa na ve due ve undu tar ne, ve hide sha nongo u se lu mbater cii, ve va se zua sha u kuran, er a hide vese kôndo tar na ye. Icighan Jijingi wou a sugh a se dôôn, er se venda sha u ngohol a tesen er ujijingi mba bo yô. Mba ve ngohol a kpa na ve due ve undu tar ne, ve hide sha nongo u se lu mbater cii, ve va se zua sha u kuran, er a hide vese kôndo tar na ye.